Dagiti sarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulima kan agtalna kayon. Tairugi tayon ti sarsarita tayo ana pauluan. Nalimad agamang. Simple laeng ti adda a panagbiag ti pamilya ni Lonlon obing. Apag isulaeng ti matmatgedan dagiti dadakkel na tapno saanda nga agbisin. Nasingpet nga ubing ni Lonlon. Natulnog kan na respeto. Iso nga ado kadagiti kalugaranda ti umapal kadagiti dadakkel na. Ngamdimteng ti kanito asaan aninamnaman ni Dario nga amana. Iti maysa nga aldaw ket Diyos ko! Ang sisit! Oo, di ka pumanaw. No di mo kaya't napagbalinan ka to ka. Nalawag ba't siguro kan ka dito? Saan ka pumanaw? Wine, sana ka pumanaw. Nasayat no kasta. Dumngag kayo ti bagak. Imdaga man ang bag. Tapno mawatam. Dario, anyat mapaspasamakan ka. Awan, Apay akasta ka matan. Anya ayat mapaspasamakan ka. awan ko nakbait! Sumartang ka man! Ang mga nun niya pati marabit ko ka. Maturog ka kitain. Tama nga no, mabisitakin ka. oh, Lonlon. Apay asuyab ka, asuyab. Napuyatan ka? Buning, Ala, apay ngamin. Anya tinapasama. nitatang ko amin. Ha? Apay aya. Anya tinapasama. Anya nga'y tinapasama ka ni Dario. Taapay akala at anagbalin anauyong ako nam. Kat nakasingsing patmat ti anak ko. Jak nga rudam mo, nanang. Iso amadandanaganag. Anita, anak. Iso asinapa kunti may dito'y balayo. Tapno yuman ko tikas di akasasaad ni Dario. Mabutangak ngamin, nanang. Ang mga nudangran na kami nga agina. Ala, sumurutakkan ka iti panag-awid mo, anak ko. Makipagnaedak pay laeng ije balayaw. Taobserbarak ti anak ko. Adamanan. Mangag kumanan titimag na. Adamanan. Tumngag ka kanya, Dario. Tungpal ka kanya. Sarteng anak! Pangasim! Sarteng anak! Diyak kayo tidumngagan ka! Sarteng anak! Tinakabalan na labanan, Dario. Ang nakabalina. Iso nga tungpal ka kanya. Saan? Diyak agtungpalkan ka! Sana mabalain! Saan agtungpalkan ka? Saan? Naimbagtada ka, Lola. Mailiwakon kan ka. Ay, kailiw ka mo't na po. Lola, amom ni tatang, nakabutbutang ita. Ha? Sa bali titignay ita ni tatang. Iswa mabutangat. Ala, di kagda nag-apok. Saan abalay tadaak ditoy? Agyanak pay laeng dito'y balayo. Agpaiso, Lola. Wen, apok. Iti kasta, saan ka nga agbuteng iti amam? Nana Anita? Ni Lonlon? Adda ije balay, ningning. Nana, apay akas siya ita ni Lonlon. Kanayon nga agtuglap ije klase mi. Ha? Pasaray matiliwan ti maestra mi nga agtugtuglap. Anya ka diti mapaspasama kan kuana. Kuang amin, ningning. Mapuypuyatan ni Lonlon. Apay, Nana? Masakit ngamin ita ti amana. Kat iso ti kadwak amang tartari pato. Ay, kasta gayam. Ala, isumat lagayam ah.
Anya nga iti sakit ni Tata Dario. Ay naningning, di mo damagan, ha? Basta na ibagakon kan ka. Masakit ti ama ni Lonlon. Iso akas di ita ni Lonlon. Ngamin, iso ti katulungak amang bambantay iti amana. Anak ko, anya ka di ti mapaspasamak ken ka. Dario, kumita ka kanyak. Dario, Hoy! Pumanaw ka! ha? Pumanaw ka dito! Pumanaw ka! Dario, labanam ti anyaman ang mapaspasamak ken ka. Amo nga dati dakas nga elemento amang salsalukob ita iti panunot mo. Labanam anak ko para iti pamilyam. Lumaban ka, Dario! Nanang, apay-api na asukan nyo iti insenso ti aglawlaw ti balay. Gaputa sumipngeten, Anita. Ha? Kasapulan tayo ti proteksyon. Kontra iti jakpay laam mo, amang salsalukob iti panunot ti asawam. Nanang, Ti kayat ko, agbalin kayo anatibker ka ni Lonlon. Para ka ni Dario. Mabalin ka di, Anita. oray anya, aramidak nanang. Ti importante kat saan amaan ano ni Dario. Jaklaim pagarup. Kabalan gayam tina ni Dario timang kontra iti nangisit ti pan nakabalin ko. Mariknak, anabilag mat ti pamuspusan ngayon wayat na. Tapno sa anak ka makastrak iti isip ni Dario. Ngam sa anak kapabak iti na ni Dario. May sala nga mortal tina na. Idinto ta may sakan si Jit. Man nakabalin ngan si Jit. Dario! Kumusta ang tirik nam? Anita, mawawag. Makininumak bagad. Mawawag ka talaga. Ay, sige, mabit lang. Yalaan ka iti inuwam. Lonlon, apok. Maturog kan, ha? Jak payag tuglip, Lola. Pampanunutak ngamin ni Tatang. Maturog kan, apok. Maturog kan. Lola, Sige, apok. Maturog kan. Irenek mo ti maturog. Kat uray no anya ti mapaspasamak. Saan ka maisturbo iti turog mo? Maturog kan. Nakaturugan ti apok. Nasken asangwak itati dakes nga elemento. Agparparik na kanya, ti kaadda na laeng iti aglawlaw. Naturong matlaang ni Dario, nanang. Nagkiddaw laeng iti danong itay nakapuot. Ngam nakaturog matlaang. Kasta ka di. Ayan ti rosaryo nga intad ko ken ka. Nakakwentas kanyak, nanang. Saan ko nga isinsina iti bagik ti intadyo a rosaryo? Nasaya at no kasta. Apay ka di, nanang. Marikriknak ti presensya ti dakas nga elemento. Mamati ak nga dalaeng iti aglawlaw. Ti dakas nga elemento amang iturturay iti panunot ti anak ko. Anya? Dayta ti agpaiso. Ngam di kagdanag, Anita. Labanak dayta nga elemento. Aramatek ti laing ko amang kontra kadagiti dakas akita ti parsua. Apay kastoy. Jak malapdan ti bagik. Adda na bilag aper sa mga iturturon kanyak. Tapno dang rakti anak ko amat maturog.
Dagiti imak. Jak malaptan. Kaya't na pagkananti anak ko. Bayat ti pa naturog na. Siya, isang takas na elemento. Saan mo adadaolan ti kinaragsak ti panagbiag da ito'y a pamilya? Nanang di... Anya ti kayak nagay para amit ka. Kaya naabag ka nilunlon. Katukat ti kinabag na nga ito. Kano kanya aga? Manang day ka, anak ko. Tulungan ka. Tulungan na ka ti Diyos. Di ka paalilaw kan kuala. At ti pamilyam, ti nalibad ang kamag mo, ito'y abyan. Uwan na lang! Labanag na ito ang persa! Ipatpatag ko di pamilya! Isuda ti gamang ko! Ipatpatag ko di pamilya! Jak, itulok ama atiwak. Sana mabalin. Sana kapatiw iti may salanga mortal. Sakti rumbang agbaligi. San ket ati mortal lamang kalaban kanyak. Dario! Bakalam ti anak mo. Patayam. Katukat ti gamang nga itit kugan ka. Patayam ti anak mo. Saan? Kakto sang garanti pamilyag. Isuda din nalimad agaman ko. Saan ka agbalik amang sanlugod kanya? Payawalag! Nanabilbilag yamang di pamati kiti Diyos! Di mo balik sandayta. Saktas ka di pamati kiti Diyos! Kumustan ti riknam, Dario? Awanin ti pagdanagam, Anita. Nalabanag ti dagas nga elemento anang sanlokob kanyak. Jakon mariknapay ti pwersa na iti kaunggak. Agyaman nak. Naimbaglaangan tadda mo ni nanang may papan kadagiti kakastabanag. Pudno launay bakat. Ken na impagtanatibker ti pamati kiti Diyos. Ken kang ronani ti amin. Jak nagpasisirap iti gamang nga inkari kanyak di dagas nga elemento. Tada kayo a pamilyak. Da kayo nga ginak. Da kayo tinalimod agamang ko iti biyag. Napaksyat nga rod ti dakes nga elemento anang sanlokob iti kinatao ni Dario ubing ket manipod itin nagbiagdan asiraragsa kan si Tatalinaay. Napanagnaganda nga iti agnanayon awanen ti kapatgan pay agamang iti biagda no saan nga isu damutlaeng asa nga pamilya. Pwede obing ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Ferdinand Feria iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika ket computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWD 540 kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing kayat kuman nga ipalagip dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet ken agnaknakman kayo. Aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo.
Takasta ti ulidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinnaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.